Burung ini dapat mengembangkan dada dengan udara yang menghasilkan suara lucu untuk menarik perhatian betina. Inilah Greater Sage Grouse atau sage hen, salah satu burung paling aneh di dunia. Sage hen atau Centrocercus europæensis adalah jenis burung grouse terbesar di Amerika Utara yang dapat ditemukan di Amerika Serikat dan sebagian Kanada. Mereka memiliki ritual perkawinan yang sangat unik. Selama musim kawin, burung jantan akan mengembangkan bulu ekornya dan mengembangkan dadanya, serta mengisi kantung gula berwarna kuning dengan udara. Kemudian, mereka akan menari dengan cara memantulkan kantung dadanya ke depan dan ke belakang, yang menghasilkan suara popping lucu untuk menarik betinanya.